Iyalo, nandi mu pandule vali ovafimanekwa vange ovaholike novalanduli vounamambo va yoolokeni Moses. Ya, onda aluka vali opo ndi mu etele omapandulo membo olo Ndevatyafula yaHaiduda a hengelwa moipundi kuStefanus Esa Moses. Ya, omapandulo hatu ka ya nao ngaashi twa li twa udaneka metukulwa la dja ko kutya ohatu ka eta omapandulo. Natu yeni nado nokuhamana po efimbo. Omapandulo. Omushangi wembo eli Ndevatyafula yaHaiduda a hengelwa moipundi, ota pandula ovahongi vaye aveshe ovo ve mu honga okudja keendodo dopedu elela fiyo omondodo onimulongo nonivali, eshi ve mu kumika nove mu pa omadiladilo mawa kutya osha fimana neenghono nosha yuka okunyangadala mokukalamwenyo ile meenghalamwenyo detu ngaashi shi li oshikolo shetu shaashi omutumba vati efete. Odikilila omunyoli ota pandula ovanhu vomadina aa. Meme Justina Shahepa, omuhongwafita moshiputudilo shedina United Lutheran Theological Seminary, hano moPaulinum mOvenduka. Tuyakula M. Nganekwa naYosua Nghinyekamunhu Kamudulenge yaMoses, ovanyasha veongalo longeleka yaAnglican ya lukilwa Omuyapuki Josef koHausholo omolwa oshikungulu shomayambidido osho va tula membo eli. Otwa hala vali okuyandja olupandu kumeme Elizabeth Kashimbi Ndjola Wilhelm ou a kwafela okuleshulula oshinyolwa eshi noku shi eta pomufika wokuninga embo tali leshwa nena moshiwana. Omushangi ota yandje yoo olupandu la shewa kovanhu vomadina aa, Namutenya Helalia yaMoses, Josefina Namadi, Helvi N Ndeli, Leticia Nghishiti, Hambeleleni yaFrans, Natu Wilika yaDaniela, omolwa omayakulo aa va pange pefimbo nda li nde lipyakidila noshidutombo shokambo aka. Ohandi pandula yo aveshe ava mwa kala nokuyambidida nge nokutwa nge omukumo opo ndi ye komesho noshimungulonga shoushangi mambo. Ookaume kange nanye yo onda hala ndi mu pupule kombuda eshi inamu ya nge onhapo Nomolwaashi inamu ndalapatela eshiivo neewino deni oku topolelafana naame. Ndele unene inandi hala okukala inandi tumbula omaume aa okoikuninomeva, hano ooMathew Hamundjebo, Suvia Shifidi, Eben Akudenga, Namene Ekandjo, Simaneka Kamati na Okeenwa Kendima, oVictoria Johannes, Ester N Paulus, Toini Amupandi naSara yaMoses, eshi mwa kala nokutwa nge omukumo nokukumika nge peemhito dihapu. Lwauxuuninwa olupandu la shewa ohandi li yandje kovakonakoni velaka lOshikwanyama mehangano olo Kifipo. Mambo moElok Printing Press mOndangwa omolwefiloshisho lelaka. Inamu shi efa, Omwene Kalunga weengudu dovakwaita omuyandji waaishe ou e kwete edu noule woposhi nomake aye, ne mu punike alushe. Ame handi yandje olupandu likwao kovaleshi nosho yo ovashikuli novapwilikini vounamambo va Yoolokeni Moses, ohandi ti ashike oukaume woshili ihau li omashikwa ndelenee ohau li omaadi. Opo ngoo mu kala opo, onda fikama po omolweni. Onghee nee, inamu shi efa. Omunyoli ta pandula Stefanus. Yoolokeni Shimoneni yaMoses. Tangi tangi eshi twa li twa pwikina komapandulo, ohatu ka twikila ko moshikando tashi ya netukulwa lotete.